Lene ias, soifua. Tai, alo, waftai. Ia, isi tu baile, sui manu mai rei pata, tu pai lalo. Ia, waftai mo le avanoe lau fionga te whangwhitalai. Anga i le ana o whalonga atu ua whai mai tō whinga e de sui mamalu se i mai atu nei. Tāno atu ma le anganga whaalo alo. Se avanoa se i whai ise leo le nei tu malo e le umifoi. Ai mana ia le tambua le fionga te tai le tuanga i le aso tai au, ma le anganga whaalo alo. Lau fionga te whangwhitalai, ia e mua na whaatalo whātui. Lea tāla ngā toa i le fio mai o le fionga i le tai o lo tātou malo, e foi fionga i Minsta, ia, Minsta lango, ia, le foi tāla ngā toa i le fiolo fionga tai, ia ia, sui tai man mamalu o le pāle mene o si o tātou atunu. Ia, ai ali, le fiole, au whetalainga li tō, ia, malau tō official fono malo ia fa ulungo mtanga luenga fa la po tonga tu mo otio tato malo alo lavale apa pale no le on sai ia o tu le tapo inga Samoa la le to is fam talanga nei sui o mai ano o mai ia to au so tato no pa ia man malu so tato no o la la so se tu o le kelopi a se fam talanga e awa pena o pela o famtalanga i tai o ekalesia e fia o lo fapena na lato soani e talo awaia manuia o tato palimene nei yo e rengata i Samoa nei e fape foi mato no e mamau na o fionga i le fonga fetalai o le tato tulanga le pe ona fa poleina i le tele o sui mamalu o lo ua anganga fia e whai loa te pe lau o fionga. O tūlanga pe o ni tātou o iei. E te tele o vaenga o le tātou tūla fono tau whaatala noina nei. O lo iei umai tu tonu o le tātou tūla fono lea tuai sa iei. E amata mai ai le tātou, i mei o tātou pālota mai o tātou tangata mai fafo. E le fou le tūlanga lea lau o fionga. Paua le fou le wai nei, o pai o metis. A tūlanga i o le pālota mai fafole, o le whai mai fafo lau tālsanga. Sa wha ngā soloa, muli mawatu lau fionga sa whapena fo ia nisi o nei ainga, na whapena na whatūlanga mai fafo. O le tūlanga e pe o na iei popo lenga whape o le a lava e alunga tasi, e o ngā tasi a le tūlanga le iei nei, a tātou wha ngā soloa le tūlanga lea. Ia pau alo na ese esenga. Ia se ilonga e te afio mai nei, whaatau nuu ma whamahea. E pau nālo ni tūlanga i le, lau o fionga i le, whonga whitalai. O le tūlanga i le, i tātou whangaso longa le tātou pālota o lumana i nei lau o fionga. O la ua te talo. Se i tanga i ama sila i le tūlanga leo le, tātou o le mai ao le tātou paia inga i ama whangasolo i ar tātou komisi foi lea whata amilo i. Meo su enga o tātou pālota, o lango tatalo ma langanga whaaloalo. Pele me whainu whata i lua James, a mai ai in James e lua, ia whato alu leo le. Se whi mai foi lea se leni peo na tau maua te lo, o sui o lo whapenana po pole tūlanga tau se leni. O le tūlanga i le, langanga whaaloalo i lau o fionga i lau o fionga i le, a tawala atu i lau o fionga i le Minsta, e a mali komisina. Te leo vaenga o le tātou pālota o lo whapenan whanga solo il tātou por kalami fou le lo whanga solo. La ua te talo. Ia o te wha talo atu i lau fionga ina ia whapenana mana ia le whanga solo inu. E ona maua inisi o saunoanga. Nā te talo atu a mana ia wha solo inu. Ona tūlanga la lea pe ona tā ua. E ia lau whano noanga lau fionga. O peita o se tātou atonu. E iei le tūlanga foi le ese mai atunu umalalang, le atunu neo Samoa. E ese le malosi o lana tūmala nanga nuu. I le whaonga ina o lato o ahinga poti. O le tele o pei o tātou nei, e tau te nonofo i ia pia. A le tau tua alo mwhanau, e tau tua i ali pata. Le ala e le fau le whaapunga lea na whai mai tātou tūlafono, o le mea te ala lai e te pālotai.
A le tūlanga le pe ona tau whafonga ye. Wa pe wa tau ai le mawhaina a whape e whaataulo whanua i nei e pia. E te no foai. Whetena inga na malwaenga le tūla whono. Malau whanau. Ai tau te mea whai umalo, nu umalo tu umalo. E te angai ai. I nei waenga nā lau fionga. Tu ina atu e, ta te talo atu ai. E whape nā tato atu nu. O sa moa ia e se mai a isi atu nu. La una talo leangang maleangang whalo alo. Se toi tangtanga ia lau fionga il min stai tu langa ia. E le whapea e ina ngalea na tau maua e o nisi o taipe ia o tu langa nina wharia nisi o sui. E ili popo lenga fo ilea o leonos o le whapasene atu fo ilea o tangata no fo tongu no lo tu malo. Pa tangata e whai atu. Se o sa moa e whape na e te nofo e pia. E te tautua i lo tu malo a e te alala e pia. Pela e tau fite na e matulanga na tula fono malanga nga whaalo alo. O la o mātou lava te talo. E langolango ina male fia e le nei tu malo i re tātou tula fono. Pawana nai vaenga pe ona o tā ua. Malanga nga whaalo alo. E taro atu fo i le whangaso longa le tātou ngā luenga o lolo manei. Ia, e awa noa fo'i ia fono whaawai e fisoa soani i tūlanga o le whaatino ina o launga luenga lau fionga i komisina ia male a fionga i minsta whaatino ina o ia loutou whaiwai a wād whaawhai ngofia inga o le ngatato ngā luenga. Ia, pei o se motu ngā awhana le nei tū malo e watu e langolango ai le tātou tūla fono. Manai vaenga e ti se itangtanga iai. Ia, male nganga whaaloalo manuia tele fono usua Samoa. Alo, whaftai, mo le sao lau whionga le malu, mai le pata i tupai lalo, whaftai mo lau whasoa, e masa fu tu lalo le tātou tu la fonta whaofi. Ia lau whionga sui fonta lai.